Hello dolog mo ani first blog taglay 2024 ni Durgapuja wo first angko chung netaji jomoni bo tai koyekta jaga bo thanga hepanang video khlai saran priya Proro naidi borok bang mani asike borok bang kha oro line basa mane se pura adha ghonta hayong khana chung line basa mani line basa bising habnani asike bang khana di naithok ke sanam katak lei bosani oro iko naidi bisingo naithok mani busuk naithok ke sanam ka asike pura rangsak color hai ke sanam ka angkha sak naithok jakhap norok bahayang jakhanai di taglai year ni anjutani sile pendel naithok ongkha oro neta ji jomoni ni bisingo matai bo nek naithoka ne belai naithok jakha matai no dai bisingni ji sajok mani rok belai khenaithok ba khenaithok jaksuga ang pendel naithok jak mani pura stage থেকে kaisa ke video shoot khlaima tongsio aboni ulokhe chung yang abo ananda mela o thanglai kha naidi ananda mela o kana ke muchungya tamni hingkang oro risk tong ongjago kana muchungya ni bagaine bui kammani rong simen enjoy khlai kada hingke naidi ro empo yang rogo chole bai tongbai kha joto jaga no choli kha yang cherai rong sini yang side o hingke ager rogo simka ka aboni ulo hingke no tabuk bag khaile ate alada pendel laina bago kisa lengoine achuk laikha kisa serapsa achuk lainai achuk mani agolo tired mukhang jongoi paikha pura asike lengoi thanga koyekta hima baino aboni ulo hingke na chung nogo phirok laikha nogo phirok dei baskango dap nogoine dap simen nong laikha abse dap asike kukhoi nosinong choglia ani pura mukhang expression change chungoi thangsi so dolog norok ani video naithok jakoi tongkha ke please subscribe khaida tapokdi tai like rena tapokdi